Við höfum verið síðustu 5 árin í þessum skýjabransa. Við höfum verið að keyra okkur eigin public ski en erum að bjóða núna vöru sem heitir Q-Stack og er skýjalaust fyrir fyrirtækið að keyra innan húsi eða eins og atvinnuleg gerir sem public ski. Í dag var ég að kynna hybrid lausnina okkar sem gerir fyrirtækjum kleift að nota aðra skýjaprófætara í gegnum Q-Stack og með því færðu ýmsa kosti eins og aukið öryggi þar sem að þú þarft ekki að dreifa lyklum inn á aðra önnur ský milli starfsmanna. Þú getur rauninni lækkað kostnaðinn því að það sem gerist í mörgum fyrirtækjum er að skýðið er tekið í notkun og það eru margir accountar á hverjum einum provider. Fyrirtæki missa yfirsýni yfir hvað er að gerast. En með því að fara í gegnum einn stað, eins og Q-Stack, þá geturðu lækkað kostnaðinn hjá þér töluverð. Skýjalausnirnar hafa hins vegar sýnt sig að þær eru mjög öruggar. Það er, flestir kannski fara ekki alla leið til að byrja með. Þú getur blandað þessu saman með hybrid-lausninni okkar, getur þú verið að keyra töluvert af álæðinu innan hús hjá þér og sett auka álæðir inn í kerfi hjá öðrum providerum. En ég held að það hafi sýnt sig að skýið losar þig ekki frá því að þurfa að keyra eitthvað innan hús. Þetta verður viðbót við tæknina sem þú ert með í dag. Það er mjög margt að gerast í þessum bransa. Þetta er töluvert hörð samkeppni. Það helsta sem er að gerast núna í dag er Docker-læðingin. Docker er önnur leið til þess að keyra rauninni kerfi eða svona applications inn í annarkvort sýndarvél eða á server og rauninni frelsar þið frá þessum kostnaði með að vera með sýndarvél og þú færð meiri hreyfanleika á applicationinu þínu í dag og það er eitthvað sem að er að koma í gagnið hjá Gringlot.